William Saad una especie de declaración de no culpabilidad y que se retirarán los cargos en contra de Edmundo González Urrutia. Sin embargo, hay quienes sugieren que podrían estar utilizando a este abogado para dividir, ya que se están llevando a cabo acciones que son inconstitucionales. Duro que no puede actuar a su antojo. Por el momento, es diferente de lo que realmente desea Edmundo González Urrutia. Logró obtener absolutamente nada. Según la comunicación de Tariq William Saad, el abogado de Edmundo logró entregar la comunicación al final, gracias a haber sido prohibido en este contexto, y estamos presenciando un desarrollo bastante diferente.